Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir altına, gümüşe bakalım. Gümüşle başlayacağım öncelikle. Gümüşte bir direnç bölgemiz vardı bakın yukarıda. 25, 24, 78 bu bölgeye ulaştık ve şu an yatay bir bantta güç toplama süreci içindeyiz. Burada yatay banttan çıktığımızda bakın 24-54 önemli olacak. Altında kapanışlar aldığımızda bir düzeltme sürecine girdiğimizi düşünürüz. 24-54 altına inmiyorsak da bu yatay bant içinde bir güç toplama süreci devam ediyor olacak ve yükseliş beklentimiz olabilir. Ancak 24.54 altındaki kapanışlarda da minimum 24.37, 24.26'ya kadar bir düzeltme süreci yaşanır. Bunun maksimum sınırı 24-23.95'ten geçiyor. Bakın şu son yükselişin %61.8 seviyesinin de geçtiği bölge. 23.95 altı kapanışlarda düzeltmeden daha güçlü bir satışın geldiğini söyleriz ve aşağıda şu yükselişin başladığı destek bölgesi 23.63-23.54 önemli olur. Burada 23.50'nin altına inmediği sürece şu son talep kadar arz geldi ve yatayda bir hareket beklentisine gireriz. 23.50 altındaki hareketlerde ise şu son talepten daha güçlü bir arzın geldiğini ve piyasanın satışa döndüğünü düşünürüz. Dolayısıyla burada sizin işleme giriş maliyetiniz, vadeniz ve risk algınıza göre bu bölgeleri stop olarak kullanabilirsiniz. Yükselişlerin devamı içinse yukarıda minimum 25'in üstünde hareketler görmemiz gerekiyor ki şu formasyonlarımız vardı hatırlarsanız bir üçgen formasyonumuz vardı. Onun zaten hedefine ulaştık. Şu filama formasyonunun hedefine doğru hareketler gelebilir o zaman. Ancak 25 dolar üstüne artık gümüşün yerleşmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu düzeltme sürecini takip ediyor olacağız. Buradan ons altına geçecek olursak ons altın geçmişten gelen önemli bir direncini aslında kırdı. Hatta bu bölgeye bakın destek olarak da çalıştırdı. Bu bölge oldukça önemli. Gene burada da yatay bant içinde güç toplamaya devam mı edecek yoksa bir düzeltme sürecine mi girecek? Bunun kararını vermek için bakın hem şu tepe bölgelerinin direnç bölgesi destek hem de şu son yükselişin %23.6'sının geçtiği seviye 2005. Burada 2002 altındaki kapanışlar bir miktar düzeltme sürecine girildiğini gösterir. Bu da minimum 1998, maksimum 1984'lere kadar satışların devam edebileceği bir süreci gösteriyor olacak. 1984 burada kırıldığı takdirde şu son yükselişin başladığı dip bölgesine kadar satışların devam etmesini bekleriz. Bu da 1965'ler. Burada da gene bir talep ve arz dengelenmesi söz konusu olur bu tarz bir düşüşte ve yatay band beklentisine gireriz. Ancak 1965'te kırılıyorsa artık altında da gene bir satış sürecine girildiğini söyleyebileceğiz. Bunun dışında da yukarıda 2002-2009 bölgesi destek olarak çalıştığı sürece yönümüz yukarı ve 2080'lere doğru bir hareketin devamını bekleyebiliriz. Şimdi buradan son olarak bir altın gümüş rasyosuna da bakacak olursak burada da 80-74-80-23 destek bölgesini takip ediyoruz. 80-23 altı kapanışlar gümüşün 25 dolar direncini kırdığı bir süreci bize gösterecektir. Burada da 26-27 dolar direncine doğru hareketlerin göstergesi 78-38-77-36'ya kadar satışların devam etmesini gerektirir. Yukarıda ise 83 seviyesi bizim için önemli olacak. Bu 83-10 aslında tam seviyemiz. Bunun üstünde hareketler görmeye başladığımızda gümüş öncülüğünde altın ve gümüşte bir miktar düzeltme sürecine girdiğimizi takip ederiz. Rasyodan takip edenler de şu yatay alanın kırılımına göre burada yönlerini netleştirebilirler. Evet altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.